kiepsko później ubierać. Dobra. No dobra, no to wypada się przywitać. Skoro muszę. Skoro muszę, tak. No to ja jestem Wąpony. Zapewne skoro już to jesteście, żeście nagrali sobie Outfits for the Gerson Panzer. Przygotowując tą prelekcję, no to wypadało zacząć od tego czym Gerson Panzer i My Little Pony jest. No My Little Pony wszyscy tutaj zapewne wiedzą. Serial będący czwartą generacją popularnej serii, będący reklamą czwartej generacji popularnej serii zabawek dla dziewczynek. Oficjalna premiera, to tylko się zaciekawi, bo to jest niezła kapała numerologiczna. Oficjalna premiera pierwszego odcinka My Little Pony to był 10 października 2010 roku. 999. Więc ten. I z miejsca serial zdobył dużą popularność dzięki takiemu typowo familijnemu podejściu, że jednak jest skierowany, będzie skierowany siema. Dzień dobry, będzie skierowany do dzieci małych, przede wszystkim dziewczynek, ale również zawierający czy to poprzez nawiązania, czy nieco bardziej wystudiowane humor, więcej taki trochę szczypty rozrywki dla dorosłych. Z kolei Gerson Panzer to seria, która zaczęła się w 2012 roku premierą z również serialu animowanego. Na razie do tej pory porównując obie serie, no to My Little Pony idzie zdecydowanie z obszerniejszą treścią, no bo ma aż 9 sezonów, a Gerson Panzer tylko jeden sezon. Po tym jednym sezonie od razu wypuszczono film pełnometrażowy i po tym filmie pełnometrażowym zrobiono nieoficjalny w sumie sezon drugi, czyli serię takich średniometrażowych, bo to są filmy około tam 2 razy dłuższe niż standardowe odcinki anime, czyli tam 50 minut do godziny, która jest zatytułowana Das Finale. Planowo ma się ukazać 6 filmów z tej serii, no czyli to daje taki typowo krótki sezon, 12-odcinkowy sezon. No i tak samo jeszcze też mamy spin-offy. Poza tym tak, mamy komiksy, jeśli chodzi o My Little Pony, jak również mamy adaptację mangową Gerson Panzer. Co jeszcze? Jeszcze mamy oczywiście pełnometrażówkę My Little Pony. Moim zdaniem taka średnia trochę była, nie wiem, oglądaliście? Co sądzicie w ogóle o tej pełnometrażówce? Bo dla mnie taka mocno, no jak serial był taki familijny dla wszystkich, że każdemu się w sumie przy nim dobrze bawić, przy robieniu dobrej chęci, no to film strasznie po prostu był zinfantylizowany, zdzieciniały i po prostu nawiązania i trochę na siłę referencji takich mamowych. Na przykład, nie wiem, Twilight strająca głupie miny w skresie, tak? Ale nie wiem, co uważacie o tym filmie, jeśli oglądaliście? Nie oglądałem. Bo ty nie oglądałeś. Wader, a ty? Oglądałem. Ma jakieś przemyślenia, opinie? Oglądałem. Dobry, to moim zdaniem, ale też nie było wybitne. No nie, jeśli o mnie chodzi, to się strasznie zracjonalizowany. Nie, to jest ten pełnometrażowy, to może z inwazją takich... Był taki, jak się on nazywał? Kingstorm. Taki typ, co wyglądał tak jak Warfare. A oni zmienili tam design, to nasz projekt. Tak, bo to inne studio generalnie nie Właśnie, chodzi. teraz inaczej wstarzę. Tak, generalnie ten ze znikającymi kolorami to jest najbliższy od filmu pełnometrażowego. Excuse me, can someone turn this off? Sorry? Can somebody turn this off? O, I don't know. Okay. It's okay for me. It needs to go to the... Oh, the plane. In fact, I don't care. Thanks, Alfie. See ya. See ya. Enjoy the climb. Dobra, na czym skończyliśmy? Na campingu. Na campingu, tak. To z kolei ta właśnie ta pełnometrażówka, to był Rainbow Road film bodajże. No to ona z kolei była zdecydowanie lepsza niż ten film. Moim zdaniem przynajmniej. Gerson Panzer, Podobieństwo o tym. No właśnie, wczytałeś się. No. Mamy już, jeżeli chodzi o produkcję, no to sedno. Co to tam No do tych podobieństw. Dobra, no jest. Żeby to zdobyć.
bo moim zdaniem oba jeśli się zastanawiacie, tak, na przykład czy warto, będąc fanem kucyków, spróbować obejrzeć Gerson Panzer, to że tak przeanalizujemy obie te serie pod kątem tak, ich podobieństw i ich różnic. Spróbujemy to jakoś podsumować następnie. Generalnie pierwszym podobieństwem między obiema seriami jest coś, co można określić jako girl power. Czyli obie te produkcje koncentrują się na żeńskich bohaterkach. Postacie męskie zasadniczo są drugoplanowe w My Little Pony i praktycznie nieobecne w Gerson Panzer. Jedyne postacie męskie to są członkowie rodziny co po niektórych bohaterek. I ewentualnie składy, tak jakby członkowie Federacji Senshadow. Czyli właśnie, a propos Gerson Panzer. Gerson Panzer jest to seria, która koncentruje się na fikcyjnym sporcie nazwanym Senshadow. Z japońska Senshadow to jest Sensha, czołg i do droga. No, czyli droga czołgu, tak jak Bushido, droga bojownika i tak dalej. I to jest sport, który jest niemal wyłącznie żeński i nie ma praktycznie męskiej reprezentacji Senshadow. Nawet pana podaje, że taki cytat w serialu, że kto to widział, żeby, to myślę oczywiście chodzi cywilnie, kto to widział, żeby mężczyzna jeździł czołgiem. Ciekawe. No ciekawe, tak? Ale właśnie skądinąd wiadomo, że że struktura wojska jest to postrzegane w uniwersum Gerson Panzer jako normalne, bo jest na początku serialu ma do szkoły, do której chodzą główne bohaterki. Ma przyjechać instruktor z Senshadow i jedna z bohaterek Saori, właśnie, której cechą charakteru jest to, że ona ma no, taką bardzo stara się zrobić jakiegoś chłopaka, tak? I ona po prostu jest zachwycona, że przyjedzie jakiś przystojny instruktor, który nauczy ją jeździć czołgiem, czy jakiś seksowny instruktor z wojska. I przyjeżdża pani oficer i ona jest załamana wtedy. I na przykład kontynuując ten wątek odwróconych królów, to na przykład no, już tak około fandomowo, no to każdy kto wchodził na Fortuna, na boarda MLB, no to wie, no przynajmniej póki jak tam wchodziłem, no to jeszcze był stały Fred, Reversed Gender Roles in Equestria. Nie wiem, czy one jeszcze cały czas się ukazują. Czy ktoś wie? No ja no ja w ogóle od kilku lat nie wchodziłem na MLB, jeśli już na Fortuna to najczęściej na McKay, czyli na ten board poświęcony broni. Jeśli chodzi, no to też mamy podział tak jakby bohaterek, że mamy, niby jest dużo właśnie żeńskich bohaterek, ale mamy też tak jakby w obu seriach taką główną drużynę. No, w My Little Pony jest to oczywiście Main Six, a w Gerson Panzer jest to załoga pancerniczej o kryptonimie Żabnica, która składa się z 5 bohaterek. No, nie będę tutaj przedstawiał bohaterek dla porównania tych z My Little Pony, nie będę ich szczegółowo opisywał każdej z osobna, no bo tutaj wszyscy je znają, ale szczególnie bohaterek Gerson Panzer. Dowódcą, takim naturalnym, załogi Żabnicy jest Miho Nishizumi, która pochodzi z rodziny o długich tradycjach, oczywiście kontynuowanych w linii żeńskiej, uprawiania Senshadow. I Senshadow uprawiają również jej siostra i starsza siostra oraz jej matka uprawiały. Znaczy siostra cały czas uprawia, a matka jest byłą. I generalnie cała rodzina jest bardzo dumna z tej tradycji. Niestety Miho w poprzednich finałach rozgrywek Senshadow zdecydowała się uratować przyjaciółkę ze swojej drużyny, gdyż mogła stać jej się krzywda podczas zawodu, przez co jej drużyna przegrała finałowy mecz ze szkołą, z konkurencyjną szkołą. I z tego powodu Miho została relegowana ze swojej szkoły i przyłącza się do swojej obecnej szkoły, która nazywa się ORI High School. I tam poznaje resztę. W ogóle Miho kończy ten mecz finałowy z takim PTSD. Ona przychodząc do ORI wybiera właśnie tę szkołę, dlatego że ta szkoła nie ma akurat drużyny Senshadow.
i Micho liczy na to, że będzie mogła po prostu odciąć się od tego, uciec. I był to też wymóg stawiany jej przez jej rodzinę, zwłaszcza przez matkę, która obwiniła ją o przegrany mecz. I przez cały serial obserwujemy, że matka Micho, nazywa się bodajże Shiho, jest bardzo oschła wobec swojej córki młodszej. A z kolei starsza córka, jej siostra Micho, czyli Maho, jest zdecydowanie bardziej podobna do swojej matki, jest taka zimna, perfekcjonistyczna. Dopiero troszkę w późniejszych odsłonach troszkę uwalnia takiej troszkę emocjonalnej strony i pozwala sobie na taką bardziej złożoną relację ze swoją siostrą. Przychodząc do szkoły, właśnie Micho dowiaduje się, że czy to nie są jakieś wielkie spoilery, bo to są generalnie pierwsze odcinki. Micho zostaje postawiona, dowiaduje się, że Oaraj reaktywuje drużynę Sen Shadow i ona dostaje propozycję nie do odrzucenia, ma być kapitanem tej drużyny. Więc domyślę, jest taka właśnie scena, że ta Micho siedzi taka, jest z takim stuporem wręcz, jakby dostała katatonii na wieść o tym, że ma zostać kapitanem drużyny sportu, przez którym uciekła do tej szkoły. Ale właśnie zostaje postawiony pewien haczyk, który zostaje ujawniony później, ale to dobra. Nie będę już aż tak dużo zdradzał. Organizując tę drużynę, Micho poznaje swoje przyjaciółki. Pierwszą z tych przyjaciółek jest właśnie Saori, o której już wspomniałem, która jest właśnie taka egzaltowana, właśnie wiecznie chce zapolować na chłopaka i w ogóle. A równocześnie robi za poradnicę od spraw sercowych dla innych dziewczyn. Tak, sama nie ma już chłopaka i nie mogą wyziąmy znaleźć. Drugą koleżanką, którą poznaje Micho, jest Hana Isuzu, która jest ucieleśnieniem Yamato Nadeshiko. Yamato Nadeshiko to jest wyidealizowany obraz japońskiej kobiety, czyli takiej skromnej, pracowitej, dystyngowanej, niezbyt takiej hałaśliwej. No, tak. Dość przypadkiem poznają kolejną Micho i wraz z Haną i Saori poznają kolejną właśnie swoją przyjaciółkę, którą jest chyba najbardziej znana postać z tej serii, czyli Yukari Akiyama. Yukari Akiyama możecie poznać po tym, że ma puchate włosy bardzo, sprawiające wrażenie trochę przytłuszczonych. I generalnie jest najpopularniejsza ze względu na dwie rzeczy. Jest autystką i kocha czołgi, co się w sumie pokrywa. Stary jest pan Kipor. No to tak, stary jest pan czołgi, tak? Wiesz co, w mandze Gerson Panzer jest coś takiego, że ona od małego po prostu jest pokazana, jak ona kocha czołgi, a równocześnie ona coraz silniej zauważa, że pogrąża się w tej pasji, bo nie może znaleźć kolegów. I właśnie Yukari Akiyama na samym początku jest taka nieśmiała, że chowa się za drzewem i tylko obserwuje tą Micho. A obserwują dlatego, bo Yukari Akiyama, będąc pasjonatką czołgów i Sen Shadow, wie, że Micho jest z tej rodziny Nishizumi, która kontynuuje tradycję Sen Shadow od tych kilku pokoleń i jest tą znaną właśnie z rodu Nishizumi. Ostatnią osobą, która zostaje dołączona do załogi, żabnicy, jest Hana Isuzu. Hana Isuzu, która jest nocnym markiem i po prostu za dnia po prostu nie idzie jej dobudzić w żadnym wypadku. I napotykają ją dość przypadkowo, gdy podczas próbnego meczu, gdzie zebrane inne załogi próbują właśnie w ramach szkoły ORL jakoś, nie wiem, ustalić, jak po prostu jakoś wdrożyć się w sport, w kierowanie maszynami i tak dalej. To napotykają Hanę Isuzu po prostu śpiącą, tak, przez trwałą, przekrytą książką, tak, i prawie ją rozjeżdżają. Tak. W ostatniej chwili ją zauważają, po prostu zgarniają ją do załogi. Cechą wyróżniającą również Hanę... Jezu, powiedziałem Hana Isuzu, tak? No. Chodziło mi o Makarejzy. Hana Isuzu to jest ta dystyngowana Yamato Nadeshiko. Witamy.
Cechą wyróżniającą Makorezy jest to, że ona jest poza tym, że jest wiecznym śpiochem, bo nie spóźnia się na zajęcia i grozi jej przez powtarzanie klasy, to poza tym jest wunderkindem. Wszystko jej przychodzi z niebywałą łatwością, na przykład już przy pierwszych scenach ona obejmuje kierownicę czołgu, tak, i zaczyna kierować tym czołgiem po krótkiej chwili, a mi się dziewczyny pytają, jak ty to ogarniasz, jak ty to ogarniasz? No przecież instrukcji, przecież wszystko jest proste, tak? Wszystko tam jest napisane. No tak, no wystarczy przeczytać instrukcję. Tak, i generalnie można powiedzieć, że zarówno postacie, takie pierwsze podobieństwo między tymi postaciami Gerson Panzer, jak i My Little Pony jest to, że one można je generalnie opisywać jednym zdaniem. Każdą z nich można opisać jednym zdaniem, ale to jest jakiś dobry fundament pod rozbudowywanie tego. Czyli na przykład dowiadujemy się, że na przykład Hanna i Suzo Yamato Nadeshiko zajmuje się myślnikiem baną, że na przykład Mako ma babcię, którą się opiekuje. Z teorii w sumie nic. Tylko tyle jest powiedziane, że nic zawartościowego nie ma, nie jest tak rozwijane. Yukari pozostaje na swoim etapie bycia czołgozjebem i rozwija jej to. Nicho się trochę rozwija w ramach serialu, bo dość szybko zaczyna odkrywać, że jeśli nie stoi nad nią matka z karzącym wzrokiem, ani siostra po prostu chudere, totalnie chłodna, wyobcowana emocjonalnie, no to nagle odkrywa, że mimo tej traumy to Senshano może sprawiać jej radość. I mimo wszystko decyduje się pomóc szkole Oarai zorganizować drużynę Senshano. Właśnie co jest ciekawe, Gerson Panzer, każda szkoła poza Oarai generalnie larpuje jakieś państwo biorące udział w II wojnie światowej. Czyli na przykład Nicho, zanim trafia do Oarai, jest członkiem szkoły Kuromorimine. I ta szkoła z kolei larpuje Wehrmacht. Kuromorimine wtedy w tym przegranym meczu z zeszłorocznych finału przegrało ze szkołą Prawda, która z kolei larpuje Armię Czerwoną. Inne znane szkoły to na przykład właśnie pojawiające się w serialu to Saunders High School, które larpuje US Army, Armię Stanów Zjednoczonych. Pojawia się również St. Gloriana, która larpuje Armię Brytyjską. Wątek szkół zostaje rozwinięty w kolejnym filmie pełnometrażowym i później w finale, gdzie zostają dodane kolejne szkoły. Bątle. No Bątle to się... No dużo się pojawiło, po prostu jedna przebitka na rozwalony czołg. Nie no, kolega tutaj... Panzer, no to no więcej. Znaczy zależy w której, tak? Bo ja z mangi czytam tylko tą podstawową. A, to za Bo jest, jeśli chodzi o mangi, no to Gerson Panzer ma jedną podstawową mangę, która jest readaptacją historii znanej z serialu, tylko w trochę poważniejszym tonie i generalnie z Yukari Akiyamą jako, powiedzmy, głównym narratorem, tak? I można się powiedzieć, tak, można zobaczyć na przykład, że Yukari ma takie przemyślenia o Saori, że no Saori to bardzo egzaltowana, ale dziewictwa to chyba nie trzyma, tak? Ale są też inne mangi, które właśnie pojawiają, które pojawiają się inne szkoły, które nawet nie pojawiają się w serialu. Na przykład birmańska szkoła, Boże, kto... Jak znaleźć te mangi? Wiesz co, ta Podstawową mam, ale... Wiesz co? No chyba tylko na jakichś... Ale jeśli chcesz legalnie, no to eBay ci zostaje. A jeśli... No są jakieś strony, które publikują polskie mangi. Ale po polsku normalnie... Nie, po polsku nie znajdziesz. Po polsku jest ta podstawowa. Tak, po polsku jest tylko ta podstawowa. Jeśli teraz dłuższa, to się to seria, gdzie jest tam. To nie wiem, czekaj, to jest Ribbon Warrior? Czy...
A na Polsce fajny sposób po świeckim czasie, bo i poprawne inaczej jest. Dobra, to nie znam. Znaczy wiem, o której mam zamówić, ale nie czytałem nic. Bo generalnie Bąble pojawia się dopiero... Bąble? Właśnie, wypada wspomnieć. Bąble jest to szkoła, która narysuje polskie rozwoju. I ona nie pojawia się w serialu, ona się pojawia dopiero w tym nieoficjalnym drugim sezonie, czyli na finale i po prostu pojawia się tylko jak jest przebitka na jej czołgi zdemolowane bodajże przez prawdę. Powiem, jak się nazywa dowódca Bąble, czy ominiemy to? Pierogi. Nie, a nie uszka? Nie, Uszka. nie, jajka. Jajka. A, jajka, tak. Ale generalnie tak, co jest fajne w Western Panzer, jeśli twórcy nie mają pomysłu jak nazwać postać, to najczęściej biorą po prostu potrawy z kuchni danego kraju. I właśnie tak, mamy, jeśli chodzi o polską szkołę, mamy właśnie jajka, uszka i pierogi. Jeśli chodzi na przykład o Brytyjczyków, to mamy gatunki herbat. Jak ktoś był na warsztatach herbacianych, to szkoda, że nikt nie wspomniał właśnie. Czyli szkołą dowodzi Darjeeling, jej pomagie pomocnice, to Aston i Orange Peko. I jest jeszcze Rose, która jest moją ulubioną postacią z tej szkoły, bo generalnie wszystkie postacie z Sandloriana, no to typowa brytyjska plegma, dystyngowane i tak dalej, ułożone, jak pannice z dobrych domów. A z kolei Rose jest po prostu pierdolnięta, że tak powiem. I jest trochę, to będzie się zainteresuje, że jest demonizą prędkości, że narwała. Że bardziej pasowałyby jej przeróbki z tym. Tak, z Ingelim, z przykładami, z Alobitem. Tak, nie dużo tego. To już to wiesz, to zrobić. Bo jeszcze mamy turecką szkołę, która się nazywa kebab. A, tak, która jest szkoła na kebab. A zapomnieliśmy o szkole, która się nie pojawiła w serialu. No nie pojawiła się w serialu, to prawda. Nie, która się nie pojawiła, się pojawiła. Ancja chyba nie wymieniliśmy. Ansio. No tak, Ansio, też jest Chiobi Anzai, która jest znana z imienia i nazwiska, ale i tak nikt ją nie zna pod imieniem i nazwiskiem. Wszyscy generalnie fanowie Western Panzer nazywają Manchowi, czyli Anshua. I są jej dwie główne pomocnice, czyli Carpaccio i druga pomocnica Pepperoni. Więc tak kontynuując wątek żywieniowy. Jak to ładnie przejść do kolejnego wątku? Trochę improwizuję. To oczywiście. Dobra, kontynuuję po prostu podręczną. Wydaje mi się, że podobieństwem też jest generalne skupienie się na mole, na uroczych rzeczach i tak dalej. Generalnie jeśli chodzi o otenki i stylizację. Przy czym wydaje mi się, że Western Panzer, nieco zawężając tematykę do mole przyplatanego akcją, jest trochę bardziej spójne, podczas gdy My Little Pony trochę się rozjeżdża, bardzo skacze w tematach, bardzo skacze klimatem i tak dalej. Ale to też wynika moim zdaniem z tego, że wiadomo, Western Panzer jest robiony od początku do końca przez jedną ekipę. Podczas gdy reżyserzy odcinku My Little Pony, no to jest... Zmieniali się. Tak, po prostu wrzucamy na kogoś na tego teraz. Kolejną rzeczą, którą mi się wydaje, że można mówić o jakimś podobieństwie, ale to nie będzie przychylne wobec żadnej z tych serii. Generalnie oba projekty nie są jakieś wybitnie artystyczne, tylko to jest po prostu prezentowa komercja. Jasne, wiadomo, że każde show powstaje po to, żeby ostatecznie na nim zarobić. No ale tutaj widać, że pod płaszczykiem zarabiania niekoniecznie chcemy coś przemycić istotnego do przemyślenia dla widza, tylko po prostu chcemy dać po prostu rozrywkę i za pomocą tego sprzedać swój produkt. Są fakt dziewczyny i ciągi. No są fakt dziewczyny i ciągi, ale nawet nie o to mi chodzi. Generalnie oba produkty są już franczyzami, tak? My Little Pony, no to sami wiecie, że jest ta gra komórkowa, ona jest gaczą czy nie, bo w sumie nawet nie wiem. Zbierasz postacie teoretycznie. No dobra, tak w sumie jest. Jest gacza, jest
Co w sumie jest jeszcze? No i jest taka komunikowana, jest Equestria Girls, no to po prostu czołowy przykład tego, że po prostu trzeba było coś komercyjnie zapełnić pewną niszę, a w zasadzie nie tyle zapełnić, tylko po prostu zrobić komuś konkurencję, bo zobaczyliśmy, że ktoś robi Monster High, więc musimy mieć coś podobnego. I podobnie jest też Gerson Panzer, gdzie mamy również gracze, aczkolwiek chyba tylko z japońską. Mamy też pełnoprawną grę wideo, poza serialem. No właśnie mamy mangi, mamy również... Tak, dużo przedmiotów i tempu takiego oficjalnego merchu pod względem tego. Mamy oczywiście soundtracki z jednego i drugiego serialu, też sprzedawane. Co jeszcze? Gdzieś... Oba też te seriale, wydaje mi się, że mają dość kreatywne fandomy, przy czym oczywiście fandom Gerson Panzer ogranicza się do typowo anonsowych aktywności typu fanarty, no i nie wiem, chyba mamy przez samych dorosłych tu mamy, no i hentai no Ojin. Z kolei właśnie tak mamy podobnie, ale fanarty i klopy. Ale no, jest zdecydowanie szersza ta aktywność. Mamy muzykę fandomową, którą możecie oczywiście podziwiać wychodząc do amfiteatru. Mamy fandamy, o właśnie fandamy też są w Gerson Panzer. Prawda, nie ma ich aż tak dużo, no ale... Animacje też pojawiają. Tak, fanowskie animacje. Wiedzę, że to magia. Myślę, że Bo jest magia? Magia przyjaźni. Tak, to jest magia, a tego Gerson też jest magia, tylko tak zwane łamanie fizyki, gdzie czołgi dosłownie... No nie, to jest po prostu kwestia, mi się wydaje, wiesz co? Kwestia perfekcyjnowa. O. Znaczy pozorowanych działań. Nie, to jest kwestia kierunku artystycznego, czy z braku na powiem, że to jest kwestia kierunku artystycznego. Że to te... Kierując się do takiego mas odbiorcy, no raczej nie zdobędziemy go taką, wiesz, symulacją pełnoprawnych pojedynków pancernych, gdzie po prostu czołgi się napieprzają w półtora kilometra. Tylko po prostu zrobimy coś, co dużo ludzi zna, więc po prostu zrobiono walkę na przykładzie Warrior of Tanks. I to jest w zasadzie widać, że ta walka w Gerson Panzer jest inspirowana Warrior of Tanks. Bo nie da się skakać czołgiem. O, my się zastanawiamy. O, znaczy, Wychodzi nie ma nawet. nie ma takiego, jest to, jak się zaskoczysz z czymś wysoko dynamicznym. Bo wiesz co, ja bo tak grałem bardzo dawno, jak jeszcze nie było takiego zaawansowanego modelu fizyki. I pamiętam, że nie można było na przykład wpaść z przepaści. Mamy fizykę dodali i zaczął Tak, no można. Możesz spać, ale tak samo jak dziób. Tak, jest no tak, właśnie, a propos Homery, no przecież Gerson Panzer też ma oficjalne kolaby z botem i nie wiem, czy masz Nie, no stary, nie. Ona temat miał serię. Teraz. Ale miał chyba sobie znać coś takiego. Byłem jakiś inny, nie będzie wciekli, ale... Może Sky Witches. Sky Witches to jest to samo teraz. Ale wymyślony, bo przestałem się ale to odgrał. Okej, no to jak tak by wypadło. Spróbuję wymyślać to samemu. Ale wygląda cię R2, No bo ma Gerson Panzer, że miał kilka razy kolor. Że można było sobie myśleć. Głosy załogantów jak Może nie tylko prawie. Myślałem tej sytuacji, to nie skoczysz na chodzi. Bo chciałem, to jest szansa, że zainteresujesz się tym serialem. No tak, tak. Albo odwrotnie. Co jeszcze mamy tu ten? Miałem jakiś wątek, ale zapomniałem. Skończyliśmy Magii i tak dalej. ja prawa magii. Znaczy nie no, Plutonium masz w obu serialach, też kolejne podobieństwo, tak? De facto masz Plutonium w obu serialach. Możesz usprawiedliwiać między błędy, że masz magię w serialu, no ale z magią jest zawsze ten problem, jak wszędzie popkulturę. Czyli magia działa tak, jak wymaga od niej scenariusz. No, czyli jest de facto, magia sama w sobie to darmowa.
Ja myślę, że raczej Panzer są napędzane przede wszystkim przez dyscyplinę edukacji jako główne siły magiczne, czyli już. Bo wątek szkolny jest bardzo mocno poruszany jednak. I tego, Główne w serialu. no tak, a w finale też. Nie no, teraz finale, nie no, przecież wokół czego kręci się teraz finale, tak? Znaczy, no już... Napierdalanie się. Nie no, jakie jest założenie fabuły, o to mi Nie, chodzi. na odcinku na przykład, w którym szkoła, nazwanie mnie, wydając jak wojskie siły zbrojne się skupia jednak... Cicha tam. Tak, skupia się jednak bardzo na takim wątku, można by powiedzieć raczej szerokim, ale ostatecznie edukacyjnym. Że szkoła poprzez przezwyciężenie właśnie jakby starych tradycji naturalnie po prostu się usprawnia. Ale dalej jednak ważne jest sędzia to, że sędzia jest ostatecznie postrzegane też jako forma edukacji właśnie. To wszystko to jest jednak wielka lekcja. Bo... No tego może mogłem zaliczyć, ale... Znaczy, to nie jest właśnie show edukacyjne na przykład. Będziesz na przykład powiedziałbym, że bardzo często takie tony uderzą po nich swoje jednak. Tony edukacyjne? Na przykład? Pierwszy przede wszystkim. Tak. Pierwszy, drugi sezon? Tak, to było jakby z tego zależy rzeczywiście. Właśnie nie wiem, bo jak mówisz o motywach edukacyjnych państwa gminy, Nie zawsze. Przepraszam? Przystajemy na siłę, a może nawet nie będą. No tak. Ale to się było. Więc to jest jakby oryginalne założenie. Jeżeli chodzi o jądro właśnie, Raczej może nie te edukacyjne, co wychowawcze. nie wiem. Bo edukacyjne mi się kojarzy z czymś, że na przykład, nie wiem, mogę mówić o odcinek o tym. Jak położyć takiego, był sobie kosmos, tak? No tak, to jest Wylądowali na, wylądowali Psyche i ten Pier na planecie, w której były gigantyczne owady. I to był pretekst po prostu, żeby pokazać, jak działa mrowisko. No to właśnie. Ale takiego wątku edukacyjnego raczej nie ma. Wątek raczej wychowawczy mi się wydaje. Wychowawcze właśnie istnieją w seriach i są dość silne. No dobra, tu wypada się zgodzić. W wielu filmach jest na przykład jak tego, jak w Łance chociaż na Kiran sobie omawiał na przykład czołgi, jak wyglądały i robiła właśnie te poziome. Nie, ale to jest po prostu to go zjemy, no po prostu. To jest po prostu, żeby czytelnik miał się z kim utożsamić. Człowiek nie zgadza się chyba, że... No bo nie wiem jak dokładnie ma się sytuacja w Miłku, może czegoś nie wiem, ale z tego co rozumiem to jest przede wszystkim jednak oryginalny show, który właśnie nie miał przedtem jakiejś podbudowy komercyjnej ojca. Tak, znaczy... W sensie komercyjny rozumiany jako już istniejąca... No to nie, to tak samo jak wiesz, Ewangelium, tak? Ewangelium też zaczynał jako seria, tak? A reszta była dobudowywana wokół niego. No tak, no więc tutaj mamy rzeczywiście, więc dlaczego powiedział... No tak, więc no to jest dobre zaznaczenie różnicy, że masz podbudowę, że w Mighty Pond masz taką podbudowę w postaci zabawek, że show jest reklamą na zabawek. Że z Grayson Panzer jest też franczyzą, która ma się zarabiać przede wszystkim, ale tak jakby show jest samodzielny. Tak. No to tak, to jest dobre. Fajnie, że to zaznaczyłeś. Co to już? Nie wiem, powiedział, że rozwijający się świat, chociaż akurat... Rozwijający się świat, raczej rozwijany przed nami. No. Rozwijany przed nami. Ten świat jest, około przypadku świat jest duży, za stary i raczej nie zmienia się w nim za wiele. No nie, no akurat... No, znaczy co, Mighty Pond zmienia się Tak. trochę, znaczy całkiem sporo. A diametralnie się zmienia. No, była przykład... Tak, w sumie tak, masz rację, bo nawet jak robiłem prelekcję o historii Equestrii, no to w sumie tak, że Equestria jako taka prowadzi ofensywę tak, noosferyczną Tak. i neologiczną. Tak. Fokusując wszędzie magię przyjaźni w sąsiednich krainach. Tak, poselstwo do Jaki. Ty bardzo lubisz Jaki. Więc trzeba było o nich wspomnieć. No. No z której były służbowe, no... Jedyne co się przed nami rozwija, no to widzimy kolejne szkoły, tak? I jedyne co się zmienia, to Czechosłowakia. No tak. To właśnie. Brak takiego też centralnego autorytetu w Wielkim Pancerzu na przykład. Federacja Sęszana. No, Ale ale tak jest- stanął partego Tak, bardzo. ale ona jest autorytetem całkowicie milczącym i bezosobowym. No pojawia się w filmie. Znaczy wiesz, przedstawiciel się pojawia w filmie i wiesz, to takim, że haha, Karl Gustav. tak, Karl Gustav, no co? Odpowiednikiem tego, no przecież w PMLP strukturalnie no jest postać Twilight Sparkle de facto. No ona jest de facto reprezentantką Wiesz,
Wiesz co, funkcjonalnie to mi się wydaje, że to raczej Princess Nexy. W 8 sezonie, no bo jest taki wredny lamus, żeby przeszkadzać. Zwłaszcza na początku, nie? Bo oczywiście musi przejść drogę oświecenia i A no tak. musi przejść i przejrzeć na oczy, że przyjedzie z hipogryfami i resztą na tajstwa jest dobra i ten, i korzystna. Zresztą był ostrym rasistą. No, właśnie. Musisz dotrwać tylko się do 8 sezonu. Dostaniesz postać rasisty, z której możesz się utożsamić. On jest jak ja for real. Ja bym nigdy. Ty nigdy? Ja bym nigdy. No dobrze, pan nie będzie się z nim utożsamiał. Tak. Ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o cechy wspólne, no to na pewno oba showy bardzo mocno emanują estetyką Moe i zawartością. Tak. To oczywiście nie jest w wariancie wschodnim również reprezentowana w My Little Pony. No tak, i to nie jest też świadoma broń. Tak, ale właśnie Moe tak jakby zuniwersalizowany. No tak, że takie ceki są, które mogą się podobać w każdym aspekcie. Są bardziej zintegrowane w umysłu. No tak, no to nie jest świadome pole. Nie wiem, wiecie, po prostu urodzić się kierowana na dziecko. To mole? Znaczy na upadnego można powiedzieć, że nawet sam Accensha, bo de facto jest porównywalny z posiada piknik, czy przykład znaczkowej Jimmy. Zresztą to ma być bardzo zwyczajne i de facto jest pozbawione jakichkolwiek prawie że czy jak już istnieje tylko... O, zależy, który fanfic czytasz. Oj, fanfiki to znaczy... Nie, dobra, tak, to możemy przejść do tego. Do twórczości fanowskiej. Bo właśnie wspomniałem o twórczości fanowskiej, że podobieństwo obu seriali jest rozbudowana twórczość fanowska. I twórczość zarówno SLW, jak i NSLW. Tak? Właśnie, czy Silent Ponyville, czy Final Equestria z jednej strony, czy Yuki Tessensha z drugiej strony. Osobnie zaznajomionym to wyraźnie. Yuki Tessensha jest to fanowski trzyczęściowy fanfic, opowiadający taką alternatywną historię, w której istnieje subdyscyplina Sen Shadow, w której załogi naparzają się ostrą amunicją. I generalnie fabuła jest prowadzona przez kilka takich batalii na poważnie, więc tu ściele się gęsto. I generalnie poza tymi scenami przemocy, no i oczywiście obowiązkowym Yurin dodany na siłę, moim zdaniem. No to ten komiks fanowski w sumie zaskarbił sobie sympatię fanów tym, czym w sumie zaskarbił sobie sam serial Person Panzer, czyli częstymi nawiązaniami, czy to do klasycznych filmów wojennych, czy to właśnie, no głównie do klasycznych filmów wojennych. Tylko na przykład film... Monty Python. Kiedy? Gdzie? Ekstrasie. Jest żart ze Spawn ogólnie. A, tak, jest! Na przykład. Jest, rzeczywiście. Totalnie nie w tym odcinku specjalnie to leciało bardziej. Ale myślałem, że w stylu, nie wiem, Złota na zuchwałe i tak dalej. Tak. To dużo takich nawiązań z Person Panzer. Tak. Generalnie dużo też jest nawiązań do historii i do takich nie do końca, które mogłyby poruszyć co bardziej wrażliwe serca. To na przykład w odcinku specjalnym poświęconym rywalizacji Oarań ze Szkołą Włoską na turnieju. Tak, Szkoła Włoska przeprowadza odprawę przed meczem. Tak. No i tak, zawodniczki Ancelowi przedstawia plan i tak, i po przedstawieniu planu, tak, nie wiem, nie pamiętam, czy to carpaccio z pepperoni zagaiły, czy to jakoś oddolnie się stało? Można powiedzieć, że kolektywnie szkoła... Tak, kolektywnie szkoła zaczęła wznosić okrzyki. Ducze! I generalnie sama postać Anchovy jest tak wyraźnie nawiązuje taką postawą trochę do takiej maniery z Mussoliniego z przemówień. To tak nie każdemu może się, co bardziej wrażliwszy co bardziej wrażliwszy widzowie mogą się obruszyć. Inne takie nawiązanie, które bardziej byłoby obraźliwe
na Dalekim Wschodzie. Wydaje mi się, że w Korei czy w Chinach, generalnie jeśli w ogóle w Chinach emitowano Gerson Panzer, to albo ta scena była wycięta, albo coś innego była przyłożone. Generalnie jest mój mecz szkoły japońskiej z ORA i podczas tego meczu, tak nie spoilując, ORA, ta japońska szkoła, która lajkuje cesarskie siły zbrojne, to z II wojny światowej, odnosi podczas meczu pewien dość znaczący sukces. I wznoszą wówczas okrzyk wojenny Banzai na cześć zwycięstwa. Więc jeśli kiedykolwiek puszczano Gerson Panzer w Korei albo w Chinach, to wydaje mi się, że wycinano te sceny. Tak, to by było zbyt ostre już. Albo po prostu redagowano w jakiś sposób. Mniej obraźliwy. Hurra, no. Wiesz co, jak widziałem napisy, to właśnie one czytały Banzai, ale na przykład było hurra. No, nie no, to na pewno nie, bo Banzai to jest nie cesarz. Pałac Narzowy, coś takiego, co znasz. Słucham? Nie. No chyba tak, coś w Pałacu Narzowy nie żyje cesarz. Nie wiem. Są jeszcze jakieś podobieństwa? Właśnie nie wiem, różnice, no to może przejdźmy do różnic. Są już kilka wymieniliśmy, Są czołgi. No tak, są czołgi, są kucyki, tak? Są wyraźnie stawiają z mojej perspektywie przyflasza, ale na duży Gerson Panzer, bo są czołgi lubię małego. Nie wiem, jak u was. Kucyki to dopiero zacząłem jako dorosły oglądać. Tak samo. No tak samo. To pewnie rzeczy trzeba dorosnąć. No wiadomo, tak, to pewnie trzeba dorosły. To nie znaczy, że trzeba porzucać, tak? Życie, które się lubiło w dzieciństwie, tak? Pełnikle, świerszczyki ojca, tak? 20-letnie. Ale z takich największych różnic to myślę, że przede wszystkim jednak statyczność świata. Bo mimo tego, że oba światy na swój sposób są rzeczywiście jakby utopijne. A tylko na przykład prezentują na... A, czyli motyw rejonowy, tak? Jednak narodowy socjalny. Jaki? Rejonowy. Ale nie, znaczy bo to są światy z założenia utopijne, które fundamentalnie... Znaczy wiesz co, z założeniem się taką dość głęboką... utopijne tak, przy czym zobacz, w My Little Pony ciągle ktoś tę utopię usiłuje zniszczyć na żyć. I niektórym się praktycznie udaje, tak? Tak, To, tak. Bo następuje cudowne tam lekką katastrofę, jak to mówił Tolkien. Tak. Ale porządek właśnie jaki jest ustalony w Gerson Panzer na przykład wydaje się być globalny i bardzo trwały. To znaczy niewiele wiemy o tym porządku, bo wiemy, że jest Senszado, wiemy, że są szkoły. Lotniskowce. No lotniskowce, a tak. Przepiękne lotniskowce wielkości całych miast. Właśnie jest to dość zasadnicze, no bo oni po prostu oni tylko pływają na tych miastach lotniskowce. Tak, Szkoły są tylko następne. tak, dokładnie. Wszystkie. Mimo, że świat normalny istnieje. Chyba prawdopodobnie tak. Nie ma Nie tak, bo muszą teoretycznie muszą zawieźć te lotniskowce do portu. Tak, tak. Chyba, że są samowystarczalne, tak? nie ma żadnych opcji, żadnych katastrof, ani nic. No i Skąd to miasta, a tego kontynentu to była być mniej. nie, Nie, też po też są lotniskowce. Dobrze. Niektóre. No, w sensie nawet jak było ta wielka... Wydaje mi się, że były jakieś na Starym Lądzie, ale nie jestem pewny. Nie, w sensie ta wielka góra chociażby finał, Była na Starym Lądzie? Na pewno były walki na samym lądzie, no i też jak były zesłane do tego obozu, jak szkoły nie miały. Ale w filmie, tak? Nie wpłynęły. Nie no, tak powiem. Nie no, było dużo akcji na samym lądzie. No dobra, Ale same szkoły faktycznie na start. tak, same szkoły. Statka tu walczyły? Też, Trenują też. też. Jakieś towarzyskie mecze też dość często są na stacjach. Tylko nie ma Na przykład w sensie, ja zawsze stałem na bokami. pierwszy mecz w serialu z Glorianem, przecież cały czas na lotnisko. Ale tylko ten jest chyba tak naprawdę ten właśnie... Mówisz? Nie wydaje. No mi się nie tylko ten właśnie, statki. Ile mi się wydaje? No, żeby zrobić dwa, tak. Chodźcie z dwa. No, chyba, jest połowa. Wczoraj mi debatę. Nie, no bo na przykład jak jest ten specjal, odcinek specjalny na Dzikim Zachodzie, gdzie oni szukają tej Jane. Na lądzie. A to nie... Nie, ona jest na lądzie? Nie, no nie wiem, ona jest wspomniana Jane jako oczywiście z Zara, tak? To może ona jest, więc to by sugerowała, w sensie do drużyny Senszada. Co by znaczyło, że ona ciągle jest w wieku, wiesz, bohaterek, a jak go chodzi do szkoły, a jak go to jest na lotniskowcu. Odpowiedzi są... A masz kaniony, masz
Japończyków farmuje z Indian, tak? I całą otoczkę dziko zachodnią. Rodzina nic chyba też była na walce. Może I Polani, jak inni się krali sobie w te... Znaczy, no to wiadomo, że... być może leżeć w nowego odcinka, które wyszły. Jeszcze raz? No wyszedł nowy zestaw ekstrasów jakiś czas temu. Znaczy nie, nowy zestaw strachu. Ten odcinek specjalny był taki se, a nie wiem, nie oglądałem, czy wyszło coś nowego. Nowy rozdział encyklopedii ciągów Yukari Akiyamy. Nie, że Jeszcze nie, no, Rzadman tego Pythona na przykład był właśnie w ekstrasach. A to są stare ekstrasy. Ale były nowe jeszcze, No to były nowe. Nowe są 3. tak? Bo to są ekstrasy. Czekaj. Bo masz ekstrasy serialów, masz ekstras filmowy i masz ekstrasy z finale. Nie, właśnie nie. Tak. Nie. I do każdego masz jeszcze encyklopedię ciągów Yukari Akiyamy. Już piszę dobrotę. O nie, zostali No zostałem zaorany. ale nie wydaje mi się, że ona się coś wychodziła właśnie w tym razem. No to wychodził ten odcinek specjalny, gdzie dziewczyny się zastanawiały, jak popularyzować Sen Shadow. Ale generalnie to był słaby odcinek. Na przykład tego na basenie. To był słaby odcinek moim zdaniem, bo to widać po prostu, że powstały jakieś memiczne scenki typu francuska szkoła tańczy kankana, niemiecka szkoła żłopie piwo i żre kiełbasy w strojach hawajskich. I generalnie nie było jakiegoś sensownego powodu, żeby to połączyć razem, a chcieli to połączyć razem, więc zrobili taki odcinek, jaki zrobili. No i ten najnowszy odcinek scen taki, jaki jest. Przynajmniej pierwszy odcinek Gerson Patrick, który mnie rozczarował. Pierwszy jakiś taki ten, bo do tej pory wszystko było bardzo równe, bardzo dobre. I coś w tym roku powiedział. Kazałem go halucynować, to myśliłem. Napisałeś, że Delulu jesteś, tak? Ale to ja mam rację. Tak, ty masz rację. Nie ważny grok. Znowu zgubiłem wątek, bo chciałem o czymś powiedzieć i zapomniałem. Znowu różnica jakiś. To tak. Nie wiem, o właśnie, mówiliśmy o wątkach edukacyjnych. No to jeśli już, to jest pan takie wątki czysto edukacyjne, no to masz encyklopedia żołnierza Yukari Akiyamy, tak? Czyli nie w tej są po prostu krótkie, kilkuminutowe wstawki. Nawet ze statycznymi planszami, które po prostu gada Yukari Akiyama, objaśniając, że na przykład dlaczego włoski czołg, który waży 26 ton, jest czołgiem ciężkim, a niemiecki czołg ważący 45 ton, czyli Pantera, jest czołgiem średnim. Jak ktoś wie, no może opowiedzieć, bo ja wiem. To generalnie chodzi o sposób użycia czołgu. Tak jak klasy czołgu determinuje taktyka jego użycia, a no jest sama cyfra masów tonowych. No i generalnie cała ta encyklopedia czołgów kręci się wokół takich tematów. No będę czasem ustało teraz się bardziej w tej dłuższej zbroi. Bo właśnie myśli Pantera i 26 się kończył. No tak. Tak. Nie ma a kiedy po prostu inaczej się rozwiązało czołgi, a teraz dwoje. Bo ktoś rozwijał czołgi, a ktoś nie ma to pieniędzy, no i tak wyszło. No, a Azja nie miała pieniędzy. Znaczy, Azja nie miała pieniędzy, Japończycy rozwijali, a w sumie stwierdzili, Anzio. Nie, ale właśnie... Tak, ale w sumie nawet w serialu jest powiedziane, że Anzio jest biedną szkołą. I oni dlatego serwują te wszystkie dania i tak dalej, bo żeby uzbierać na hajs na utrzymanie szkoły. Nawet nie na nowe czołgi. Ale nie, chodziło mi o grę z palcem Motel of Sakusen Desu. Pokaż mi. Z 25. Tak, chcę dać. I to jest Nice Life. A, to dzisiaj nie oglądałem w ogóle. No właśnie, tam myślę, że są pomysły. Niestety, że... Kiedyś ja nie słyszałem, ale wszyscy stwierdziłem, że nie, no bez czołgów będzie tu było. Nie, no to jest nie Będzie takie mało. No jak na przykład w kucyki, nie? No jak to no, durnoty takie. Jezu, jak to można oglądać.
A nie, no przecież są czołgi w kucykach, ale tylko w fanfikach, tak? Przecież mamy kryształowe oblężenie. Nie, jeszcze mam oczywiście. Kryształowe oblężenie, cicho bądź. No właśnie. Jeszcze finały sezonu 5. No w sumie tak, gdzie była wspomniana, to były nas O ile rzeczywiście w kreacji fanowskiej jest dużo inwencji takiej totalnej, jeżeli to rzeczywiście w kucykach ma znalazło odzwierciedlenie w samej serii. Właśnie poprzez finał 5. części. Gdzie mamy Nie sądzę, że finał katastrofy. 5. części powstał jakoś z inspiracji fanfikami, to mogło zostać po prostu wymyślone w turnie przez samych twórców. Ale to naprawdę... Ale bez konsultowania się jakoś z fandomem. Znaczy mówię to jako hipotezę, a nie wiesz, coś całkowicie pewnego. Tak. Mogę się mylić. No tak, tylko tam rzeczywiście to istnieje jako część tego świata, jako możliwość. Że obecnie jakimś... Że istnieje możliwość, w którym jakby skręcki huty produkują stal dla czołgów typu tygrys. No właśnie. Ale dosłownie to jest kanoniczne. No, No właśnie. To jest kanoniczne. zrobiło mnie myśleć. No. No właśnie, a na przykład wojna oficjalna nie jest w ogóle kanoniczna, znaczy jest kanoniczna jako przeszłość, ale nie jest w ogóle dopuszczalne, że jakikolwiek konflikt istnieje w świecie Nie doczesnym. wiadomo, że jakiś istnieje po prostu, nie wiemy, tak? Zawsze możesz milczenie źródeł nie oznacza od razu tego. Jak to się nazywa? Nie istnienia jakiegoś faktu, tak? Ale dosłownie Sun Shadow istnieje po to, żeby dosłownie dziewczęta stawały się dobrymi posłużonymi babkami. Tak to jest tam ujęte dosłownie. Że jak ja sobie znajdę męża, jeżeli przede mnie, nie będę siedziała w czołgu. No właśnie, dlatego samo nie decyduje się na Sun Shadow, tak? Tak, Bo znajdę sobie chłopaka ze względów czysto matrymonialnych. To nie na zasadzie, że ona jest szykowana do służby wojskowej właśnie. To jest też podkreślane, że... Szykowana tego życia. No właśnie. No prawda, prawda. Nic nie uczy życia, jako obydwanie ma się w pancerz. No tak. Oczywiście bezpieczne, no bo czołgi są pokryte karbonem i nic tam nie robi. Też jak to w polskim tłumaczeniu ktoś świetnie przetłumaczył, są pokryte węglem. Tam z górą. Wsiadł z głowy, tak. Jak to się mówi, ten koł, tak? Nie wiem, no. O kurde, ale tu zarusz. No, słyszę, ale jaki tutaj rapsy dla tego typa, dla dobra, czy mamy jakiś jeszcze ten? Obierzgiu ma bardzo. Słucham? Obierzgiu ma bardzo i to jest nasza konkluzja ze spotkania. No ale czy to jasne, że wiadomo, że warto obejrzeć. Nie no, zależy, jak chcecie to obejrzycie, jak nie chcecie to nie obejrzycie. To nie zmieni waszego życia, no bo to jest czysto komercyjne rozrywkowe show, to nie spodziewajcie się tam, nie wiem, że jakieś tam trzecie oko się wam otworzy, jak po ujrzeniu, nie wiem, Berserka, Perfect Blue, Nie no, właśnie mi się otworzyło w obejrzeniu pierwszym palcem. tak na co dzień otworzyło. No na to ogólnie, że jakbym miał 13 lat, kiedy to wychodziło i bym to obejrzał po raz pierwszy, no to by nie spiotło, szczerze mówiąc. Już się znać. O, i wtedy właśnie rozumiałem, na czym była zbudowana właściwie kultura anime w tych czasach. Na tym właśnie tylko jest względu z planszy, bo obejrzał pierwszym palcem. Mi się otwiera oko trzecie, jak gdybym kupę zrobić, ale dobra. Nie, to nie jest potrzebne. Takie pytanie tak nam się tak, czemu nie oglądał z naszych Właśnie, to jest dobre pytanie, czy ktoś nie oglądał Gerson Marcy, tak? Nie oglądał. Oczywiście są tacy ludzie. No niestety. Niemożliwe, nie? Albo wtedy, no bo świetne show dopiero przed wami. Stałem tak, ale... I wcale nie lubię, tak? Dobra. Nie musicie inwestować tak w sztuce 9 sezonów. Pełnometrażówka i Ponyline i Equestria Girls. W sumie, a jest bardzo fajne do oglądania. To jest właśnie tak jak kiedyś Stefenski to właśnie, będzie powiem to, że będzie po prostu porozmawiać za pierwszy, drugi, 9, aby... No właśnie ten sezon Ale właśnie to stoi, sezonów jest zamknięte, są sobie się no tak, ale nie czuję, że jest zerwany z kontekstu. Znaczy mniejsze, bo oczywiście jest kontynuowane. A właśnie, ale może obejrzeć w środku, nie czujesz, że to musi wspomnieć gdzieś indziej. Możesz obejrzeć w dowolnej kolejności szansę ale taka modularna, że dla mnie, jest pytanie, że początek finał
Ale jak to fajne? No właśnie, film skrzydłowy, ale tak nie ma sensu. Czy to nie raz skrzydle, że 10 minut. Co? Cicho. Najlepsze za to. Zostało ogólnie, miło była się na stronie, podam jakiś specjalist, który ja No to jest chyba nieopcjonalne. Tak jak ale sobie dobrze, bo w sensie, bo to prawda odcinki też nie, więc że to ma swojego przeprawę, mówię tam jakiś film, mam jakiś na finale, też właśnie, ale w ogóle mamy ten finał, na finale, Może tak, że jest kolejne chwili, jest spisane. no tak, jest zalecone kolejny, to prawda. W ogóle na niebieską palce? Tak, jest, no tak, jest o, fajne. ścisnąć, tak, Jeżeli się nie obejrzy, bardzo dziwnie jest oglądać te Sanzio całkowicie poza serialem. no to prawda, Więc Ja się zastanawiałem, po prostu trzeba przy planach między tym to jest takie utrudnienie. I to nie zawsze jest takie intuicyjne. Znaczy, jeśli trzeba je przekonać, jeśli ktoś je obejrzy. Ale nie, no są takie, które też można po prostu można powiedzieć dowolnym momencie. Na przykład ten właśnie Dziki Zachód. no tak. Albo ten jak, albo te serialowe, w sumie też. Samo odcinki można zawsze. Te serialowe specjalsy poza tym Śnieżnym, gdzie Erwin chodzi z Yukari. Obchód robią. Tak. No to generalnie większość specjalsów serialowych też można sobie w dowolnym momencie obejrzeć. No bo co? O, tańczą Kady Żabnicy. O, no. Musimy coś na pożegnanie. Zatańczysz? On nas próbować, ale nie... Nie no, nie będę cię zmuszał. Zróbmy tego. Będę to ścipy. Okej, nie upiszamy, nie chcę sobie... No właśnie ten taniec ma mało pokazać. Więc no. Tak dla kontekstu właśnie. Po pierwszym stawką pierwszego meczu w Oranie jest to, że jeśli to przegrają, mają zatańczyć taniec Żabnicy. Znaczy to nie będzie wielki spoiler właśnie, bo to są pierwsze odcinki, no i Oranie go przegrywa. I właśnie muszą zatańczyć ten taniec, to są na przykład rozpacza, że już nigdy nie zajdę sobie pomaga i tak dalej. I jest też właśnie odcinek specjalny, gdzie jest taki poprawny taniec Żabnicy. Z poprawnym podkładem, a nie takim ten... Ale czy sam tam wyseka to tam, że mi to jest banka, jak tam... Uja. Wiesz co, najlepsza wersja to jest wtedy, kiedy wykonuje go Micho, podczas meczu z Prawdą. Kiedy one śpiewają i wiesz, kiedy kolejne dziewczyny dołączają i po prostu one śpiewają to a cappella. Bez podkładu żadnego. To jest już generalnie najlepszy wygląd tego tańca i tego. No. Tu pan skrobie. Każdy sobie troszkę skrobie. Nie zrywają szkami. Ja wiem, już osiedle trzeba. No właśnie. Dobra, jak z czasem stoimy? 2 minuty do końca. Kurde, naprawdę? No dobra, to wpuszczam was. No jeszcze dobrze nie zakręcajmy do kompaniem, bo jeżeli jak się ta dyskusja mimo improwizowanego projektu się podobała, a to moje też.